Hnub no Vam Ntxawg hais kwv txhiaj zoo dhau lawm. Hnub no peb tus phab ej Vam Ntxawg Lauj na, hais kwv txhiaj haib tiag tiag. Lub khaub lig cua no xam maj los kiag na. Laib me me lawm na. Hnub no nkawd hais kwv txhiaj lom zem kawg nkaus li na. Kawg lub kwv cua no nrog neb zoo siab tib si lawm. Nkawd hais tau kwv txhiaj zoo thiab lom zem tshaj plaws li. Tiam sis mas tsis tau thaij thaum nkawd hais kwv txhiaj ntawd rau nej saib na. Nyob hauv peb tus Neeg Em Suas channel na yom. Yog hais tias nej leej twg xav pom nkawd hais no los nej kuj mus saib nyob hauv tau na.